Selamünaleyküm. Şimdi mal sağımını göstereceğim. Makineyle nasıl sağdığımız. Dörtlü bir tarafa atıyorum. Şurada hava düğmesi var. Basınca çekiyor. Sağa sola attığım için ineği sağmada kullanıyorum. Şöyle kal orada. Kuyruğunu çek. Şöyle çevirip memelere takıyorum. Yani bu şekilde tek kişi rahat bir şekilde sağabiliyorsun. Zorlanmıyorsun. Şöyle dört bir tarafa atıyorum. Havayı şu köşelerden kesiyor havayı. Şurada zaten tapamız var. Süt eğletmek istediğimde bırakıyorum. Bazen kullanmıyorum. Şöyle direkt boş da atabiliyorum memeye süt eğletmek için. Şöyle çekince kesiyor. Şöyle kaldırdım mı zaten sesi duyabiliyorsunuz. Şöyle çevirip takıyorum. Bunun herhangi bir zararı yok. Bu şekilde maslatmadan direkt sağabiliyoruz. Zaten bizim şu tarafı komple hep sağmışız. Dağlar ineklerin yanında olduğu için maslatma denen derdimiz yok. Zaten bu şekilde direkt atıyorum. Dağlar ineklerin yanında. Sağım bittikten sonra dağlarını açıp komple toplu bir şekilde emdirip maslatıyorum. Bazen ineklerde sütünü vermeyen olabilir. Şöyle şu üst taraftan şöyle sağlı solu sıkmanız gerekecek. Böyle sağlı solu sıkmanız durumunda inek rahatsız olduğu için sütünü bırakacak. Bu şekilde zorlanmadan şöyle sütü alabiliyorsak gördüğünüz gibi sağıyor. Bu şekilde rahat bir şekilde gösterdiğim gibi makinemiz bu. Uzatma kablosunu buraya attım. 60'ta sağıyorum. Bazen 60'ın üstüne de çıkabiliyor ama 60'tan genelde aşağı sağmıyorum. Bizim bu eleman sütünü vermedi. Sütünü vermediği için şöyle tut şunu kardeşim. Şu şekilde sütünü vermediği için danayı tek bir şekilde bırakıyorum. Tapayı zaten buraya atıyorum. İp de bağlı olduğu için bir sıkıntı yapmıyor. Dana biraz emdiğinde bakın direkt sütünü verdi. Şimdi danayı bağlayıp tekrar takacağım. Tut şunu.